Йӧзкостса фронт тшӧктӧ юркарса мэрияӧс бырӧдны Кӧджпом-Читын няйтвакӧд мытшӧд. Общественникъяс дорӧ отсӧгла шыӧдчисны сэні олысьяс. Юкмӧсъясысь васӧ юны оз позь, а водопроводыс районын абу. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Что-то я уже привыкший к этому делу. Всю жизнь таскаю воду. Быд лун Владимир Шуктомов локтӧ ва колонка дорӧ, аскӧдыс кыскалӧ 40 литра фляга. Вир-яй песышта кӧть нин, шмонитӧ пенсионер. Сійӧ уна во нин олӧ Кӧджпом-Читын, и мый тайӧс помнитӧ, водопровод нюжӧдӧм йылысь сёрнитӧны, кыпӧдӧны быд во. Ну, как не обидно? Обидно, конечно. Дерт, водопровод миянлы тшӧтш колӧ, но доддьыс та мында воӧн эз и вӧрзьы. Бӧръя воясӧ та микрорайонас ёна стрӧитчӧны: Новый Север, Интаса, Воркутаса. Талун та уличаясӧ нимтӧны Выль Кӧджпомӧн. Керкаяс тані кыпалӧны быттьӧ тшакъяс зэрӧм бӧрын. Колонкаӧдз ветлӧдлыны дыш. Та вӧсна унаӧн зільӧны асьныс писькӧдны скважина либӧ кодйыны юкмӧс. Но ваыс сэні няйт, та вылӧ йӧзыс элясисны йӧзкостса фронтлы. По анализу это вода с значительным превышением железа и марганца. Марганец вообще имеет накопительный эффект, и никто из нас не знает, к чему это приведет через там месяцы и годы. Воысь дырджык нин Кӧджпом-Читын олысьяс тшӧктӧны чинаясӧс нюжӧдны татчӧ ва, та могысь гижисны зэв нин уна письмӧ. Будем добиваться того, чтобы... Вӧчам ставсӧ, медым дасьтісны ва нюжӧдӧм серти проектсӧ. Донъяс, позьӧ шуны, быд лун вежсьӧны. Тадз кӧ мыйкӧ арталісны, то ӧні лыдпасъяс ёна нин торъялӧны, а сідзкӧ, стрӧитчӧмыс сувтас ёна донаджык. Кор Кӧджпом-Читын пансяс стрӧитчӧм, ми юалім Сыктывкарса мэриялысь, со мый та вылӧ вочавидзисны. Сыктывкарса водоканаллӧн веськӧдлан котыр мӧвпалӧ 24–25-ӧд воясӧ дасьтыны Кӧджпом-Читӧ водопровод нюжӧдӧм серти сідз шусяна проектно-сметнӧй документация. Ставсӧ вӧчам ас тшӧт весьтӧ. Мӧд юалӧм: тырмас-ӧ Сыктывкарса водоканаллӧн выныс збыльмӧдны тайӧ дона проектсӧ? Ӧд колӧ на бырӧдны мытшӧдсӧ няйтвакӧд Эжваын. А нӧшта быд во дзоньтавны важмысь трубаяс. Вочакывйыс та вылӧ абу, а сэк кості Кӧджпом-Читын олысьяс элясьӧны. Скважинаысь васӧ ӧні оз позь юны, весиг тасьті паньсӧн ог лысьтӧй пӧ мыськавны, висьталӧны татчӧс олысьяс. Тырӧны фильтръяс, жугласьӧны песласян машинаяс. Та вӧсна йӧзлы ковмӧ ньӧбны васӧ либӧ ветлӧдлыны колонкаӧдз, а ӧткымын войтырлы сӧмын ӧтарасӧ ковмӧ восьлавны матӧ 20 минут.